Bonjour à tous. Nous allons vous proposer de venir vers nous. Elsa, Guillermo, on connaît tout le monde ou presque. Oui, c'est ça, c'est l'avantage. On est entre nous et on est ravis que vous soyez là. Et alors on va vous proposer, comme c'est la première fois qu'a lieu ce séminaire, de vous présenter. Pour ce faire et pour les questions qui vont avoir lieu tout à l'heure, le débat nourri, nous l'espérons, que nous aurons à la suite de la prise de parole, de la présentation de Maria, il faudra bien penser à parler dans le micro, parce que nous sommes enregistrés et nous serons pour toujours sur YouTube. Sur YouTube. YouTube, comme disent les bons. Donc peut-être on va commencer par Laetitia. Alors, avec le micro. Donc nous avons notre hôtesse qui va nous passer. Et ensuite on se présentera nous à la suite. Allez-y. Bonjour, vous m'entendez? Oui. Bonjour, je m'appelle Laetitia Pérez, je suis documentaliste. Il faut que tu parles peut-être plus près. Plus près, pardon. Ouais, comme ça. Donc je m'appelle Laetitia Pérez, je suis documentaliste au Musée du Louvre, au département des peintures, en charge de la peinture espagnole et de la peinture flamande et hollandaise du XVIIe au XIXe siècle. Et donc j'ai la chance de travailler avec Charlotte Chastel et Iris. Faites tourner. Faites tourner. Allez. Bonjour, Ruben Casiano, je suis actuellement en stage au Louvre, au département des peintures espagnoles, et donc je travaille avec Madame Chastel-Rousseau, Iris et Laetitia. Ah, c'est la série, là. C'est la série. Hein. C'est bien, ils sont au premier rang. Ouais. Bonjour, je m'appelle Iris. Et j'ai donc la chance de travailler avec Charlotte et Laetitia Pérez et Ruben au Musée du Louvre, et aussi la chance d'être en doctorat en peinture espagnole du XVIIIe siècle avec Cécile Vincent Cassi. Bonjour, donc moi c'est Agathe Bonin, je suis aussi en doctorat avec Cécile Vincent Cassi donc à l'Université de Cergy et avec Marie-Cruz de Carlos Barón à la Autónoma à Madrid. Voilà, c'est tout. Bonjour, moi c'est Hector Ruiz, je suis maître de conférence d'histoire de l'art et études hispaniques à CY Cergy Paris Université et je travaille également sur les bouffons, donc si vous avez des images de bouffons, je suis preneur. Bonjour, c'est Liana Curas, je suis actuellement en M2 avec Romain Thomas et Charles Chastel-Rousseau sur les collections espagnoles dans les musées français. Merci, bonjour, je suis Antonin Liattard, à terre à l'université de Nanterre, et j'ai fait ma thèse sur les décors des églises jésuites en France, dans les Pays-Bas catholiques espagnols, et j'ai eu la chance d'avoir Madame Cécile Vincent Cassi en présidente de mon jury de thèse. Et voilà. Bonjour, alors moi je ne vous connais pas, je m'appelle Soazic et je suis en M2 de médiation culturelle, patrimoine et numérique à Nanterre. Elsa Espin, je suis chercheur associée à l'université Cergy, Université Paris, avec l'UMR Héritage et donc Cécile Vincent Cassi, et je suis spécialiste de la peinture médiévale espagnole. Mélanie Budin, je suis un peu intruse ici puisque je ne travaille pas sur la peinture espagnole, donc j'ai la chance, puisque c'est la formule consacrée, d'être en doctorat avec Cécile Vincent Cassi, mais je le pense sincèrement. Je travaille au musée du Louvre, donc moi je travaille sur le récollement et sur les dépôts d'œuvres d'art. Bonjour, je suis Noam Colaci, je suis étudiant à la Scuola Normale de Pise et je suis ici en échange. Vous avez squeezé. Oui, bonjour, Frédéric Cousignier, j'enseigne à l'Université de Rome. Bonjour. Bonjour, Guillermo Alfonso de la Torre y Lutquin, stagiaire au département des objets d'art du musée du Louvre sous la direction de Philippe Malguir, masterant, je fais la fin de mon master à Paris 1 sur un corpus de bijoux de la Nouvelle-Espagne sous la direction de Michel Bimons et en co-direction avec Pablo Francisco Amador Marrero de l'UNAM. Patricia de l'Argentais, je résume, historienne de l'art.
Bonjour, Léa Monteil, je suis étudiante à l'école normale et je prépare le concours de conservateur de musée. Bonjour, je m'appelle Juliana Reca et je suis étudiante en histoire de l'art et je suis dans la même classe que Léa. Et je m'intéresse tout particulièrement à l'histoire de l'art à l'art espagnol. Voilà. Maria Victoria Bouvier-Lacasa et je suis en première année de doctorat avec Cécile et je travaille essentiellement sur l'Escorial, mais c'est encore à définir, mais ce sera sur l'Escorial. Ça évolue, mais voilà. C'est normal. Bien, merci beaucoup à toutes et à tous d'être présents pour ce premier séminaire. Je vais vous dire quelques mots sur l'origine de ce séminaire. Ça va être assez rapide. Beaucoup d'entre vous connaissent le projet, un des projets qui nous rassemble, qui est le recensement des tableaux ibériques dans les collections publiques françaises. Donc, ce projet de recensement. Bon, je ne me suis pas présentée d'abord. Je vais commencer. Charlotte Chastel-Rousseau, donc conservatrice en chef au département des peintures, en charge de la peinture espagnole et portugaise, et d'une autre collection que j'aime beaucoup, qui n'a pas grand-chose à voir aujourd'hui, qui est la collection des cadres anciens du Louvre. Et donc en charge de l'encadrement des peintures avec mes collègues. Voilà. Donc je reprends le projet de recherche qui nous unit aujourd'hui peut-être, c'est le recensement des tableaux ibériques dans les collections publiques françaises, qui est un projet qu'on mène depuis plusieurs années, département des peintures du Louvre et Institut national d'histoire de l'art. C'est un projet donc d'inventaire de tous les tableaux espagnols et portugais qu'on peut trouver dans les collections publiques, musées, monuments historiques, avec une publication sur une plateforme numérique, Agora, qui est donc une plateforme que vous connaissez, beaucoup d'entre vous connaissent, donc qui regroupe les bases de données des différents projets de recherche de l'INHA et donc qui permet une large diffusion en ligne. Je travaille pour ce projet avec plusieurs personnes qui sont ici, avec Laetitia Pérez, avec Iris Romagné. J'ai travaillé dans le passé avec Elsa Espin, avec aussi Pierre-Yves Laborde, qui nous aide de l'Institut national d'histoire de l'art, qui nous aide énormément pour tout ce qui va être éditorialisation et aussi réflexion sur tout ce que l'informatique peut apporter à la recherche. Dans ce projet, il y avait plusieurs objectifs à ce projet de recherche. Le tout premier, c'était simplement de mieux connaître les peintures espagnoles qui sont conservées en France, qui ne sont pas toujours bien connues, puisque c'est un domaine, alors évidemment tout est relatif, c'est un domaine qui suscite beaucoup de recherches, vous êtes là pour le prouver, mais c'est un domaine beaucoup moins étudié, par exemple, bien sûr, que la peinture française ou la peinture italienne. Il y a beaucoup de choses, peu de spécialistes dans les musées français, beaucoup de choses à identifier, à réattribuer. Donc il y avait tout simplement cette vocation assez simple d'inventaire avec l'idée que ça ferait une sorte de fondement pour des recherches ultérieures. Il y avait un autre axe important dans notre démarche, c'était d'identifier les grands acteurs du goût pour l'Espagne, du collectionnisme de l'art espagnol, en identifiant une sorte de cartographie en France et aussi une identification depuis le XVIIIe siècle, XIXe siècle, XXe siècle, des grands collectionneurs qui ont donc collectionné l'art espagnol et qui expliquent cette présence importante d'environ, on ne sait pas encore combien, environ 2000 peintures probablement conservées dans les collections publiques françaises, quelque chose comme ça. Et puis il y avait un troisième objectif tout aussi important et qui est à l'origine de ce séminaire, c'était l'idée de fédérer la communauté des chercheurs qui travaillent sur l'art espagnol, que ce soit à l'université ou dans les musées. Qu'il y ait en fait un projet de recherche qui puisse fédérer notre énergie. Et c'est comme ça que j'ai pu rencontrer Cécile Vincent-Cassy, qui m'a suggéré l'idée de ce séminaire que j'ai trouvé formidable. Et l'Institut national d'histoire de l'art nous a accompagnés. Donc je remercie ici l'Institut national d'histoire de l'art de leur soutien. Et je remercie Cécile de cette bonne idée qui nous rassemble aujourd'hui. Donc ensuite, le séminaire, on l'a voulu très ouvert avec... vous verrez dans le programme des chercheurs qui viennent des musées et de l'université, qui sont à différents moments de leur carrière, qui travaillent sur des sujets très précis, des sujets plus larges, avec l'idée aussi de couvrir l'ensemble des territoires de la couronne espagnole et de la couronne d'ailleurs du Portugal, donc de s'autoriser aussi
bien sûr des escapades en Nouvelle-Espagne, mais pourquoi pas un jour dans les Philippines, à Naples. Enfin, on a voilà une grande ouverture. Ça, c'était un des dans les Pays-Bas. Dans les Pays-Bas, bien sûr. Donc c'était un de nos objectifs, et de faire un rendez-vous régulier, de prévoir ce rendez-vous régulier, et puis d'écouter des collègues français et étrangers qui viennent nous parler de peinture espagnole. Alors c'est un grand honneur pour nous d'accueillir Maria aujourd'hui, Maria López-Monjul, et je vais laisser Cécile la présenter. C'est vrai que vous verrez que j'allais dire le profil, pour utiliser un mot à la mode, ou en tout cas les fonctions et la manière dont Maria exerce son métier de conservateur est particulièrement inspirant dans cette idée justement de croiser les différents mondes de la recherche. Mais je laisse Cécile la présenter, et je vous remercie tous de votre présence. Donc je vais profiter par une annonce plus technique. Le prochain séminaire sera ce qu'on appelle délocalisé. Il ne sera pas lié à un achat, il sera au département des peintures du musée du Louvre. Donc je vous préviens pour pas que vous reveniez ici. C'est le jeudi 3 avril. Nous accueillerons Patricia Diaz-Calleros, qui vient du Mexique, qui vient de Mexico, qui fera une conférence intitulée « Illusions, portraits et vérité dans les représentations d'images de culte en Nouvelle-Espagne ». Et je vais faire passer une feuille. Si vous voulez bien vous inscrire, nom, prénom et adresse email, ça me permettra d'avoir déjà prévu votre accès, parce que le département des peintures vous accueille et est ouvert, mais sur présentation d'une carte d'identité avec un petit badge. Donc si vous me donnez déjà votre nom, votre badge vous attendra. Il faudra toujours présenter une carte d'identité, mais ça ira plus vite. Donc je fais passer ça en laissant Cécile poursuivre la présentation. D'accord, merci beaucoup Charlotte. Donc moi je suis Cécile Vincent-Cassis, pour ceux qui ne me connaissent pas. Je suis professeure à l'université de Cergy depuis septembre 2021. Et j'ai la charge très enthousiasmante d'un poste, d'une chaire qui s'appelle Histoire de l'art et patrimoine hispanique depuis cette date. Donc depuis cette date, en fait, on peut dire qu'on a un lieu, un endroit où se retrouver, ce qui n'existait pas avant. Donc c'est là que je dis que c'est particulièrement enthousiasmant. Pour nous, et donc je suis très heureuse que en fait cette chaire s'accompagne d'un compagnonnage, pardon pour la redite, avec Charlotte Chastel-Rousseau, parce que je pense que c'est assez inédit que une personne qui, comme Charlotte, est en charge de collection dans un musée puisse travailler aussi étroitement et soit aussi ouverte qu'elle à la collaboration scientifique avec nous autres universitaires. Alors, on en a parlé avec Maria et elle reviendra dessus. Bien sûr, la recherche ne se déroule pas, ne se développe pas que à l'université. La recherche académique est aussi réalisée dans les musées. Mais c'est vrai que on renforce en fait ce lien entre recherche et conservation, et c'est sur ce mot on pourra revenir aussi, dont s'occupe plus étroitement Charlotte Chastel-Rousseau. Alors donc l'idée de ce séminaire, je ne reviendrai pas sur ce qu'a dit Charlotte, c'est effectivement d'avoir un lieu, un forum, un point de rencontre qui sera périodique. Pour cette année, pour l'année civile, nous avons 8 dates, celle-ci étant la première. Et notre souhait est d'accueillir non seulement des spécialistes du Portugal, mais ils sont encore moins nombreux que pour les territoires de la couronne d'Espagne. Donc nous avons la chance pour cette année d'accueillir des chercheurs qui viennent du Mexique, qui viennent de Colombie, qui viennent du Portugal, qui viennent de plusieurs universités françaises, qui viennent de Madrid, pour l'une d'entre elles. Donc je pense que voilà, on a bien sûr que ce séminaire continuera sur les années à venir. Il est là pour durer. Mais c'est vrai que dans cette année, on est particulièrement satisfaite, contente, honorée d'accueillir tous ces chercheurs
d'horizons divers et qui ont des expériences très enrichissantes et très différentes tous. Bien. Alors, donc, l'honneur particulier, la satisfaction de la journée, de cette séance, est d'accueillir María López Fanjul y Díez del Corral, qui va faire son intervention en anglais. On lui a demandé, parce qu'on ne savait pas qui allait venir nous écouter. Donc, on a toujours ce problème des langues, l'espagnol, le français, l'anglais, on ne sait pas quoi, l'italien, parfois, est un peu la lingua franca. Mais bon, on a choisi l'anglais pour cette fois-ci. Évidemment, pendant les débats, toutes les langues sont les bienvenues. Moi, je ne parle pas allemand, mais je ne sais pas si quelqu'un ici va vouloir faire une intervention en allemand, mais Maria le parle évidemment. Mais les autres langues, en tout cas les langues romanes et l'anglais, sont bien sûr toutes utilisables et connues à peu près de tout le monde. Alors, la grande chance qu'on a pour notre séminaire d'accueillir Maria aujourd'hui, c'est la grande chance aussi de donner un peu l'esprit, grâce à elle, d'un peu de donner l'esprit du séminaire. Maria, c'est quelqu'un qui est en même temps docteur, qui a fait des recherches de doctorat et qui poursuit cette activité de recherche et qui en même temps a une expérience très variée, très riche, dans plusieurs institutions muséales. On avait un petit débat sur la façon de la présenter aujourd'hui, sur le terme qu'on pouvait utiliser. Le terme, elle nous disait, qui est le plus approprié pour désigner son activité actuelle et ses fonctions actuelles est celui de Senior Curator. En fait, donc, elle est conservatrice en chef, elle est chargée de tout l'art espagnol, du Bode Museum et de la sculpture italienne. Mais dans son parcours, en fait, on voit qu'elle s'est intéressée à tous les types d'art. D'abord parce que après sa formation qui a eu lieu en Espagne, à Madrid et en Italie à Florence, puis à Londres, elle a donc accumulé en fait des expériences différentes et des sujets de recherche différents pour finalement faire un doctorat sur le dessin et sur en particulier une collection de dessins qui était celle du marquis del Carpio, le 7e, si je me trompe pas, le 7e marquis del Carpio, qui était donc le petit-neveu du comte-duc d'Olivares. Bien, donc cette thèse de doctorat qu'elle a commencé en 2007, c'est ça, et qu'elle a achevée en 2011, s'appelle Collecting Italian Drawings in 17th Century Spain, the Marqués del Carpio's Collection. Bien, alors Maria a travaillé aussi depuis le début, donc en fait elle a fait des pauses, je dirais, dans ses expériences dans différentes institutions muséales. Et donc, elle a travaillé, je ne veux pas me tromper, d'abord au Victoria et Albert Museum, où elle a travaillé dans le département d'art asiatique. Ensuite, elle a travaillé à la Fondation La Caixa, c'est ça. Et puis ensuite au Musée du Prado, où elle était assistante du directeur adjoint, qui était Gabriel Finaldi à ce moment-là. Et puis ensuite, elle a fait son doctorat. Et ensuite, tu es allée finalement à Berlin, c'est ça, où je me trompe. À l'Académie des Galeries. Voilà, et finalement, aujourd'hui, donc, pour avoir les fonctions que je vous ai décrites. Donc, elle est très active aussi, elle va nous l'expliquer, dans tous les questionnements actuels et toutes les propositions que les musées peuvent apporter sur les relations avec le public, d'une part, et sur les relations entre musées et recherche, et monde de la recherche, d'autre part. Elle va l'expliquer évidemment mieux que moi. Donc, cette responsabilité-là qu'elle a en ce moment au Bode Museum, plus
associé à sa spécialité d'art espagnol et de sculpture et dessin italien, fait qu'elle a, pour nous, en fait, elle présente vraiment, elle est le sujet et l'objet idéal et la figure idéale pour inaugurer notre séminaire et et ouvrir un débat qui, nous l'espérons, sera très riche dans les mois et dans les années à venir. Donc merci infiniment Maria d'avoir accepté d'intervenir et d'inaugurer notre séminaire. Pour nous, c'est vraiment une grande satisfaction. C'est une grande satisfaction que ça soit une femme aussi, puisque l'histoire de l'art est aussi un monde de femmes. Donc on réunit toutes les chances aujourd'hui. Donc je te cède la parole en te disant encore une fois merci et on est tous à ton écoute. Merci beaucoup. Can you hear me? Great. So, dear all, I would like to begin my presentation thanking the Institut National d'Histoire de l'Art and especially Cécile Vincent-Cassis and Charlotte Chastel-Rousseau for this kind invitation. Sincerely, it's always a joy to be able to be in Paris, a double joy if I'm invited to talk among this audience. My name is Maria López Fanjul, and I'm the senior curator at the Bode Museum, responsible for the Spanish collection, the Italian collection after 1500, and the strategies and projects of research and audience development, the latter also known as academic outreach. For today's lecture, I would like to address two specific themes which have overlapped and enhanced each other during my years in Berlin. On the one hand, the fundamental role of a new type of curator, which is already central in the international debate on the social relevance of museums, what I call the mindful curator, the curator who consciously chooses, researches, develops, and presents a project according to the highest academic standards, but always placing contemporary social concerns at the center of his or her work. And secondly, the pivotal role that Spanish art, especially Baroque art, has played in my career as this kind of curator. With this in mind, I will start from the beginning. My beginnings in Berlin, its museums, and its Spanish collections. What are the Staatliche Museen zu Berlin? For those of you who don't know them, there are many ways to explain it. I could say that we are a group of 15 museum collections and 4 research institutes. I could also say that we are a complex of 17 buildings housing 16 museums, or I could explain it as the sum of the 5 cultural centers that define Berlin's cultural landscape: the Museum Island, Kulturforum, Dahlem, Charlottenburg, and Humboldt Forum. However, it would be much easier to use the official English translation, the Berlin National Museums. In other words, we are the only German museums to receive fixed funding, 75% of our income to be precise, from the central state. So we are the only ones that can be considered national in a federal country whose regions are completely independent in cultural terms. The origin of the national museums were the royal collections of Friedrich Wilhelm III of Prussia, placed in today's Museums Island, nationalized after the First World War and headed by a Director General from then on. Today, the Staatliche Museen zu Berlin are considered the largest museum complex in Europe. The collections of paintings and sculpture were exhibited together since 1904 in the so-called Kaiser Friedrich Museum. This building was renamed the Bode Museum in 1956 during the GDR, in homage to its first director, Wilhelm von Bode,
who devised a clear purchasing strategy to acquire the best works available by the most important artists of the main European schools. This goal helped to create a symbiosis between the painting and sculpture collections difficult to match. These collections, however, suffered severe damage and losses during the Second World War. And in 1998, after the reunification of the country, it was decided to separate the works by gender in keeping with the fashion of the time. The paintings are exhibited since then in the Gemäldegalerie, located in the Kulturforum, and the sculptures in the Bode Museum on the Museums Island. It was at the Gemäldegalerie that I landed from London in November 2012, commissioned to curate the most ambitious exhibition in its recent history, El Siglo de Oro, the Age of Velázquez, which had a second venue in Munich, Kunsthalle, in 2017. At that time, I could not imagine what it would mean to bring Velázquez and his contemporaries to Berlin. To give you an idea, do you know how to say in German the phrase, "I don't understand anything"? Does anybody know? For those of you who don't know it, it translates to German as, "Das kommt mir Spanisch vor." It sounds Spanish to me. We will come back to this phrase later. During the 4 years in which we were preparing this exhibition, I gradually realized how little the Berlin public had in common with the audiences I had been working with until then, the British, the Italian, and Spanish. In Spain, Baroque painting and sculpture are part of the everyday life. Regardless of our cultural interest, we are familiar with Baroque language. Berlin is at the radical opposite pole. Firstly, because Prussia became Protestant territory very early on, removing from its churches almost all the religious artistic objects that adorn their interiors. Secondly, because Spanish art is almost completely unknown in Germany. In fact, there were only 3 things that Berliners and Germans in general knew about it before the exhibition: the importance of El Greco for the development of the Expressionist movement in early 20th century Germany, and Velázquez. Not even Murillo counted. As for sculpture, it should be mentioned that at that time there was only one single Spanish Baroque carving in a German public museum, the Mater Dolorosa by Pedro Roldán, owned by the Bode Museum. A work, as we will see in the next few minutes, that has since become very present on the Berlin panorama. Thirdly, the Black Legend of the Spanish Counter-Reformation, which has always found a particularly receptive public in Protestant Prussia. Honestly, I didn't count on it. And it was, so to speak, a surprise the day I realized that what I saw Bilbao, Sevilla, Barcelona, Pontevedra, Madrid, Toledo, or Granada, the Germans saw this. But as El Quijote said to Sancho Panza, el andar tierras y comunicar con diversas gentes hace a los hombres discretos. To walk lands and communicate with diverse peoples makes men and women discreet. I quickly understood that I wouldn't be able to present the exhibition I would have done in Spain, nor the one I would have done in London, or why not in Paris, and that my role as curator of the exhibition would be that of interpreter. I had to identify the needs of my public in order to turn the exhibition discourse around, to explain the context where there were more questions or more cliches, to help the visitors enjoy and understand Spanish art
beyond its social cultural boundaries. This project was the beginning for me of a very different way of understanding Spain, Spanish art, and in general, my work as a curator. The exhibition was a huge success, despite a key detail that I only learned on the first guided tour I led with the exhibition already opened. Accompanying a group of German journalists, an audience with an academic background, in front of this painting by Juan de Roelas, I couldn't manage to explain the story of the Jesuit Fernando de Mata, who we see kneeling on the left. Nor could I talk about the dogma of the Immaculate Conception and its beginnings in the 17th century. I had to go back to explaining Adam and Eve and the original sin. That same year, 2016, the British newspaper The Guardian named Berlin the world's most godless city. On that first guided tour through my first project in Berlin, I understood why our society is moving farther and farther away from museums. And the number of citizens from every social and cultural background whose interests and identities are not represented in the exhibition discourse is constantly growing. It was then when I understood that in such a situation, a museum in a democratic country cannot and must not be content with simply reaching the largest possible number of visitors. Rather, it must strive to ensure that museum visitors also reflect the social diversity of the city. In January 2017, I left my position at the Gemäldegalerie and started my adventure as curator at the Bode Museum, one of the most beloved symbols of the city of Berlin, but also one of its biggest challenges, as its collections are identified by the majority of the Berlin public as Christian. This is certainly not the case with the collections of the Gemäldegalerie. In other words, one of the two challenges with an exhibition on Spanish art at the Gemäldegalerie became my main challenge with each and every one of my projects, whether they were about Spanish art or not, at the Bode Museum. I soon learned that 75 of Berliners have little or never had any contact with Christianity, 65 of them being atheist. During the years of Russian occupation, Protestantism gave way to atheism, and since then, religious language has been completely lost in the Berlin school system, resulting in a public that is incapable of reading, of understanding the themes represented. To make it clear, I'm talking about an audience between the ages of 6 and 60 years old who are completely unfamiliar not only with the most basic Christian iconography, but also with a minimal background in the history of religion. And as if this were not a big enough obstacle, unfortunately, very few Berlin public schools regularly visit the art museums in the city. This implies that an overwhelming part of the Bode Museum's immediate audience must face two fundamental and decisive barriers when approaching our collections: knowledge and emotions. Pre-1900 artworks produce high respect, almost fear, in most of the public, who feel obliged to understand the pieces rather than to feel them. A curious reaction if we compare visiting a museum with attending a concert. In the latter, most of the audience will not sit in the chairs expecting to understand the music, classical or modern, but will judge the performance by the emotions it has managed to arouse in him or her. In fact, stung by the curiosity of the motion produced, many people will subsequently decide to broaden the musical knowledge.
In addition, the themes represented in much of pre-1900 Western art are related to the Christian religion. This fact means that the lack of knowledge of Christian tradition and iconography prevents our public from understanding the themes represented. Furthermore, a large part of the public alien to and/or opposed to Christianity react instinctively against visiting the institution. Negative emotions prevent to engage with further knowledge, a vicious circle. But it is impossible to separate the Bode Museum from Christianity. The collection itself was originally called the Department of the Sculptures of the Christian Era, and the central room of the museum is a copy of the Basilica of San Salvatore al Monte in Florence. Whether we like it or not, the Bode Museum is intrinsically linked to Christian art, also because that is how our public perceives it. Society changes, or it evolves, and it is the same with the profession of museum curator. On the one hand, we have to adapt to an increasingly heterogeneous society, and on the other hand, in an increasingly internationalized profession, we also have to look after collections and curate exhibitions whose audiences belong to a different and sometimes even alien culture. But how can we increase the diversity and not just the quantity of this audience? And how can we encourage visitors to also visit the museum's permanent collection? Curators have a key role to play in the task of increasing the relevance of museums in today's context, and linking this to what museums are essentially about, namely the objects themselves and the knowledge about them. However, we must develop the willingness to ask new questions and at the same time ensure that the necessary scholarly knowledge is communicated, as this is the only way a diverse audience can participate in the discourse in a qualified manner. This is the reason why, as head of academic outreach, the plurality of perspectives and the integration of socially relevant discourses is a fundamental part of my projects. One of the two main problems I had at the beginning of my work in Berlin has become my most useful tool today. As we will see now, Spanish art has become by now a solid bridge between the Bode Museum and the Berliners of the 21st century. If there is a type of art that can reach and twist your emotions, this is the Spanish Baroque art. A type of art that was produced with a clear purpose, to interact with us, its viewers. They were and still are objects that need to communicate in order to attain their full significance. Apart from the fact that I'm now in charge of this section, the Spanish collection has formed the core of many of the projects I have curated in the museum within the last 8 years. The Second Glance is the name of the series of exhibitions that I started in 2019 and which already has 2 installments. All Forms of Love, inaugurated in September 2019, and Women, inaugurated in October 2021. Both exhibitions aim to modernize the museum's narrative through transversal research into our collections based on current social concerns, and it will remain anchored indefinitely to the permanent collection. In addition, these projects are complemented by an international academic series of lectures, as well as local cooperation with other Berlin institutions and/or communities that act as a bridge between the museum and the public interests. The first installment in the series, All Forms of Love, is rooted in the history of the city of Berlin and its open-minded and tolerant attitude. It focuses on works in the collection that deal thematically with the diversity of sexual identities, with their perception and with their artistic exploration. And it was made in collaboration with the legendary Schwules Museum, the Gay Museum of Berlin, and with the iconic House of Saint Laurent, the country's leading Vogue dance community. But it was within the second installment of this series, Women, where Spanish art played a central role. In general, women's stories remain mostly invisible in practically all museums.
and not because women played and play no role in the collections, but because as persons they go unnoticed in those works by artists known as old masters. This reality is especially hard for women from canonical and extra-canonical Christian texts. Compared to the almost 3 millennia of the development and interpretation of biblical writings in the Judeo-Christian tradition, feminist theology and theological gender research are still relatively new and are therefore not anchored in the collective consciousness, in which patriarchal interpretations continue to predominate. During the years of research for the Women Project, we discovered that, unfortunately, we do not have in our collection any works by a female artist. Not a single one. Or at least, none one made entirely by a woman artist. As I mentioned some minutes ago, the Spanish Mater Dolorosa has gained new and very visibility since the exhibition at the Gemälde Gallery. She played a very important role within the Women Project, which you can still visit in the museum. It helped us to talk about the artists' workshops in 17th century Europe and the role that women played in them. Although the bust has been traditionally attributed to the artist Pedro Roldán, we know that his 3 daughters, Maria, Francisca, and Luisa, played pivotal roles within his workshop. In fact, they became so relevant to the workshop that their father was reluctant to approve the marriages and therefore also their autonomy from his business. As we did for the All Forms of Love project, for women, we also wanted to collaborate with a Berlin institution related to the theme. The chosen ones were the Frauenmuseum, the Berlin Collective of Women Artists, and Frauentreff Olga, a drop-in and counseling center for drug-using women, trans women, and sex workers. Together with Frauentreff Olga, the Bode Museum showed a photographic exhibition by sex workers who earn their living on the streets of Berlin, in dialogue with our collections. With this show, we wanted to commit ourselves against the verbal and physical assaults that women still suffer as part of their struggle for self-determination and equality. We were not the first Western museum of the so-called Old Masters to show a project on gender identity, neither to dedicate one to women, but we have been the first to include religious iconography in all these projects and to anchor them in the official narrative of the institution. And by the way, also to offer the resulting catalogs free of charge in both German and English in digital format, so that these discourses can reach the widest possible public, regardless of the financial background. In other words, we are working to ensure that these kinds of themes not only find space in the museum during the 3 or 4 months of a temporary exhibition, but that the official narrative and the academic work of the museum is inclusive and diverse in the long term. In most of my projects, the university, and above all, the students, play a fundamental part for 2 main reasons. They are the future curators of the museums, and in addition, they provide the current curators with a young and current vision of a fundamental part of society. We have cooperation agreements with the Università di Trento in northern Italy and with the Universidad Complutense in Madrid, so that the master students can carry their compulsory internship at the Bode Museum. In the project The Second Glance, we cooperated with the Technische Universität Berlin, where together with Dr. Andreas Huth, I directed a master's course on the project. The students you can see in this picture at the entrance of the museum are preparing for the opening of the exhibition. Placed next to the artworks, they invited the public to relate the object and its historical context to the contemporary interests of the visitors during the event.
with the King's College at the University of London, in collaboration with the Berlin Main Synagogue and the Institute of Islam Theology from the Humboldt University, we have produced since 2020 about 40 videos which intend to bring Christian iconography closer to a public that, we already know, is very far away from Christianity. In these videos, an art historian discusses the artworks together with Jews, Muslim, and Christian theologians. In other words, we try to bring the public closer to historical artistic research through many different formats. The Mater Dolorosa by the Roldan family is once again one of the main objects discussed within the project, as well as the painting Mary's Dormition by Bartolomé Bermejo. As you can see, I consider the university institution, the training we give to our students, and the collaboration between the university and the museum one of the fundamental pillars of my work as a curator. And I'm convinced that it is a teamwork, a team effort, in which both institutions, the students and the public, win. However, unfortunately, this kind of collaboration is hardly systematized, at least in Germany. As a result, in recent years, we are witnessing the beginning of a process which, if it continues, will have a negative impact on both institutions. I'm referring to the growing tendency to define academic research as something alien to the public interest, to equate it with amateur opinion, and to the increasing determination to eliminate the creation and transmission of scientific knowledge as one of the fundamental goals of the museum. If this trend continues, within a few years, curators will no longer exist, and as a consequence, universities will have no academics to train, museums will have no new knowledge to transmit, and the public will no longer be critical. With this worry in mind, in March 2021, we opened the semi-permanent exhibition, Plain Talk, about the history of the Bode Museum, a project in which we reflect on the museum institution from a critical point of view in relation to the historical cultures in which it has developed and around the four fundamental pillars that we believe define it: the collection, the building, research, and the relationship with our public. And I say we reflect because although the project was directed by me, it has been a work in which the diversity of perspectives has been fundamental, as the exhibition was curated as a team between all the colleagues of the museum from all its departments. The idea is that this exhibition will remain in the museum for an unlimited period of time and will help the interested visitor to develop a more critical, broader, and richer point of view when visiting our permanent collection. With this aim in mind, we reflect on the years of the Nazi government and the consequences. Here you can see the large display case for works that are now part of our collections, but which were once intended for Hitler's museum in Linz, or those that we know come from Jewish collections, as yet unidentified. We also look at the consequences of the German defeat for our collection, which part of it is still preserved in Russia to this day. Another section is devoted to the teamwork of curators and conservators, to the successes and mistakes we make in studying works for the restoration and attribution, especially, for example, in the famous case of the bust of Flora, attributed to Leonardo da Vinci. As we also explained, for instance, the political interest of Germany around 1900, which led the museum to have one of the best collections of Italian and German art in the world, to the detriment of art from other nations, such as France and Spain. These two busts, which today belong to the Spanish collection, were bought at the beginning of the 20th century as Italian objects. This was the case, by the way, with most of our Spanish works, as we will see in the next minutes. With the intention of anchoring Spanish art, more visible in the museum and in Berlin, between 2019 and 2021, we implemented, together with the Instituto Cervantes, the project Mira, Take a Look.
Thanks to it, any person of any age could learn Spanish, the language, through the collections of the Bode Museum, both digital and in presence. Moreover, we produce a digital leaflet especially conceived for the German-Spanish bilingual schools. The project is still available through the webpage of the Instituto Cervantes Berlin. The year 2023 was a year full of various and I believe important projects for the museum and the people of Berlin. They certainly were for me. The project, the Bode Museum, Your Refuge, responds to the consequences of the pandemic, the urgent need of taking care of our mental health, and the museum's commitment to its public. Together with a team of psychologists from Caritas Berlin, and thanks to the generosity of the furniture company Bolia, we set up 3 information points in the museum to prevent suicide. Next to 3 sofas, our visitors can, on the one hand, access the information and context they need in case they or someone they know is going through a crisis situation. And on the other hand, they can listen to the director and all museum's curators tell how specific objects from our collection have helped or still helps them when we need a hand. In my case, the object I chose was again the Mater Dolorosa, as representative of the Spanish collection. For it is true that on difficult days, whatever the reason, if you are looking for me, you will find me in the Spanish rooms, sometimes enjoying the works, and on many occasions talking to the public. Being in these rooms automatically takes me home, makes me feel surrounded by old good friends, and I can assure you that my day quickly brightens up. The aim of evoking Spain and communicating what is exceptional about the country and its culture was my intention when I started the project Spanish Dialogues, with the Spanish collection in the same year of 2023. After 8 years of hardly being exhibited in the museum, the Spanish works were finally returning to the permanent collection, and I had the opportunity to plan their exhibition from scratch, a luxury rarely available to curators. Keeping in mind what I had learned during the 2016 project at the Gemäldegalerie El Siglo de Oro, the Age of Velázquez, and the particular needs of the Bode Museum, I decided to tackle the reorganization of the Bode Museum's Spanish collection in a multidisciplinary way that was different from the chronological, gender, and school-based organization to which we are accustomed. Instead, I decided to dispense with any artistic historical boundaries and to present the collection through 4 themes that could help Berliners to enjoy and dialogue with Spanish art in an intuitive way. To do this, the first thing I had to do, and still do, was to go through the Italian collection in search of Spanish works. This review of the collections bore a particularly important fruit. This work, which you see in the slides, was chosen by Wilhelm Bode at the beginning of the 20th century, at that time Director General of the National Museums in Berlin, to portray himself as a great expert on the Italian Renaissance artist Donatello. He was especially proud to have discovered what he considered to be a sketch by Donatello, thanks to the joint work with Manuel Arias, today curator of sculpture at the Prado, and at that time deputy director of the Spanish National Museum of Sculpture in Valladolid. In 2020, we were able to attribute this relief to the 16th century artist Juan de Juni, the only work by the artist today preserved in Germany. Moreover, as we say in Spain, I pulled an ace, me saqué un as de la manga, out of the sleeve, to encourage the Berliners to visit us, taking advantage of the fact that a fellow countryman was celebrating his jubilee. The project Spanish Dialogue not only involves the reorganization of the Spanish collections, but has developed into a series in which all kinds of artistic genders enter dialogue with each other without time limits.
Therefore, periodically, a Spanish artist from any period will enter into dialogue with our Spanish collections. In this first project, thanks to the generosity of the Museum Berggruen, 8 sculptures and paintings by Picasso entered into dialogue for 6 months with our collection and our public. 8 Picassos who, like our works, a large part of our public, and myself, are expatriates. By the way, the labels are written in German, English, Spanish, and also in the official languages of the regions of origin of the works, such as Catalan, Gallego, and Tagalog. The first section is entitled, Das kommt mir Spanisch vor. It sounds Spanish to me. You would remember the phrase from the beginning of my talk. This section aims to build bridges between Spain and Germany in the 21st century and contextualizes the historical prejudices that still exist between the 2 countries today. For example, around the relief by Juan de Juni, we discuss the supremacy that Italian art has over Spanish art among the German academic community. We also dig into the religious prejudices inherited from the 30 Years' War, thanks to the paintings by Bartolomejo and Luis Morales, which you can see on the slides. But we also remember that which has helped to unite us in a common European spirit, namely the Camino de Santiago, thanks to our precious collection of Galician jet sculptures. And of course, we don't forget current Spanish fashion, thanks to the comparison between this former part of an altarpiece by Juan de Balmaceda and the campaign that the photographer Steven Meisel did for Inditex chain of shops Zara in 2020. The second section analyzes the use of the portrait as an instrument of power since the 14th century and compares it with the image strategies that dominate today's world of social media. Thanks to works such as the tombs of Margarita de Veleda and Ramón de Cardona by Berenguer Ferrer, the plans for the tombs of the kings of Aragon by Jaume Cascals, as well as paintings of the royal family by Alonso Sánchez Cuello or Velázquez Workshop. And in a world in which, thanks to artificial intelligence, it will be increasingly difficult to distinguish reality from fiction, the third section deals with the illusion of making the sacred seem real in the 17th and 18th centuries. In this respect, the dialogue between sculpture and painting is particularly fruitful. Especially successful is, in my opinion, the dialogue between this ivory crucifix by a Filipino or Chinese artist based in the Philippines and Zurbarán's painting of San Buenaventura and Santo Tomás de Aquino. This painting was part of a series of 4 made by the artists for the College of San Aventura in Sevilla, 2 of which are now in the Louvre. In this canvas, Zurbarán painted the 2 saints discussing the source of knowledge. St. Thomas argues in favor of books, while St. Bonaventure points to the crucifix, a crucifix very similar to the ivory from the Philippines. But in the painting, the crucifix is intentionally represented with diffuse boundaries between the real and the unreal. Is what we see a painting within a painting, a sculpture, a vision? Zurbarán leaves all the options open. You are probably wondering why this canvas is black and white. No, there is no mistake in the image. The painting is in black and white because it's actually a reproduction made from the surviving glass plates of the original, lost during the Second World War. The most important and largest paintings in the Spanish collection were lost during the war. The same happened to a large part of the sculptures of all schools. That is why,
For some years now, we have been reintroducing these pieces into the permanent collection by means of reproductions or thanks to the remains that we have left of them. The aim is that these memories will help us not to forget the disasters of the Second World War, a project I believe to be particularly important in the political and social reality in which the world unfortunately finds itself today. And finally, the fourth section is dedicated to the expression and feelings and the representation. During the months in which Picasso's works were on display, the Dolorosas by El Greco and the Roldán family were exhibited alongside a portrait of the artist Dora Maar, painted in July 1937. In this way, we were able to explore the influence of this Baroque iconography on Picasso's Guernica and its influence to this day. Guernica was installed in June 1937 in the Spanish pavilion in Paris. Only a month later, Picasso portrayed Dona Maar. Around his iconic painting, Picasso produced a series of works known as Las Lloronas, the Weeping Women, and this painting of Dora Maar is clearly inspired by the tradition of the Dolorosas. To paraphrase Picasso, art has no past or future. It does not evolve and is neither ancient nor modern. Rather, it should only be judged in terms of its relevance to the present day. He studied, interpreted, and adapted the works of his predecessors, demonstrating the importance of engaging in dialogue with the past in order to understand and express the present. The exhibition Spanish Dialogues became the most visited project of all those realized by the Berlin National Museums during the months it was on display. This success encouraged me to make these phrases my own, and after closing the Picasso exhibition, to open at least one window to a new dialogue, this time permanently with the collection. Again, thinking of my audience, the Germans, the Berliners, this time I decided to go one step further and build a new bridge, a new artist, a new and even more contemporary art, who perfectly embodies the continuity that Baroque art has had in Spain up to the present day, and who, moreover, is the most admired and best known living Spanish artist by almost every citizen in Germany. Since last summer, the original poster for the film Volver has been exhibited in dialogue with El Greco and Roldán, thanks to the generosity of Pedro Almodóvar and his production company, El Deseo. On this image, you can see the common post we publish through our Instagram account. Coming to an end, I would like to spend the remaining minutes to discuss with you and get your opinion on the following thesis. For me, museums, not only of the future, but of the present, cannot be an isolated place, dedicated only to tourism or aesthetic contemplation. But neither are they social centers, with no place for academic debate and therefore no place for intellectual development. They must deal with issues that are at the heart of today's society, but with the seriousness and without the opportunism that true public service requires. And to this end, I believe it is essential that academic outreach and audience development strategies are anchored in the work of today's curators and the university training of future curators. Therefore, the responsibility to free the art object from the danger of not being understood or of being manipulated and therefore ultimately of being forgotten, the responsibility to ensure that in the future there will continue to be museums that encourage an approach to history based on critical thinking, dear colleagues, is only in our hands. Thank you very much.
normalement, il marche. Est-ce qu'on peut ouvrir, merci beaucoup Maria, est-ce qu'on peut ouvrir un moment de débat, de questions? Est-ce que vous en avez déjà? Oui, Agathe. Bueno, primero muchísimas gracias por la, o sea, por la presentación interesantísima. Me ha llamado mucho la atención esa idea de, o sea, eso de una relación con el público, pero anclada en la investigación y toda esa cosa de, por ejemplo, mostrar como dentro del arte antes de 1900, pues se puede encontrar como la diversidad de identidades sexuales o también simplemente la construcción histórica, ¿no?, del género. Pero también me estaba preguntando si el aspecto también de, por ejemplo, la historia de persecuciones es una cosa que también se integra en el discurso museográfico. Pienso, por ejemplo, en la exposición del Prado de El espejo perdido, ¿no?, sobre judíos y conversos en la España medieval, que sí, eso, que indaga un poco en, bueno, una historia del antisemitismo y me preguntaba si en Berlín eso era una cosa pertinente, pero también quizá complicada por esa cosa de la leyenda negra y de si vamos a hablar de persecuciones religiosas, se va a ir directo a la leyenda negra, a España, Inquisición, o si es una cosa que... ¿A qué persecuciones nos referimos? Bueno, sí, de los judíos, también de los musulmanes, o sea, también conversos, moriscos, pero... La persecución a los judíos en la época nazi forma parte de nuestro día a día. Obviamente, O sea, obviamente. Una parte fundamental de nuestro trabajo es estudiar nuestras colecciones, identificar objetos de procedencia de colección judía y devolverlos. Entonces, y cuando esos objetos vuelven a la colección de diferentes maneras, está señalado bien grande en las cartelas. O sea que, en ese sentido, sí. ¿Te referías a...? Sí, más a como si había un diálogo entre, obviamente, esa cosa de la que has hablado, ¿no?, de también la procedencia de esas obras, pero sí hay dentro de la presentación de las colecciones españolas, pues una... o sea, ¿cómo os planteáis la historia también de la persecución de judíos, pero también eso, musulmanes, o sea, conversos moriscos, pero en España, dentro de las obras expuestas, sí es una cosa que se que se aborda en el pues las obras que están, o sea, las obras de la colección nuestra española, no en sí no dejarían o sería difícil o muy poco natural, muy artificial hablar de esos temas, pero por eso el proyecto Diálogos Españoles es un proyecto de presente y futuro, porque la idea es traer invitados continuamente y abrir nuevas perspectivas, y esa desde luego podría ser una. Muchas gracias. Por ejemplo. ¿Y cómo se construyó esa colección de arte español en Alemania? ¿Bode no se interesó al arte español? Pues es curioso porque los alemanes fueron los primeros extranjeros, o sea, no españoles, que empezaron a publicar sobre arte español a finales del 19, Carl Justi. Luego de repente descubren Italia. A Bode sí le gustaba el arte español y la Mater Dolorosa la compró él en Sevilla y lo cuenta en sus memorias. El problema del arte español y o digamos el reto del arte español es que, para suerte de los españoles del país, está mayormente en España. Lo cual quiere decir que hay muy pocos objetos fuera, muy pocos expertos fuera, que esperamos que eso cambie pronto. Entonces, es complicado que las colecciones
crezcan, van creciendo y se van comprando cosas, ¿no? Pero la mayoría de los objetos que hoy en día conforman la colección española, tanto en pintura, porque ahora están separados, pero es que es una colección que se hizo junto, ¿no? Como en escultura, se compraron como italianos. Y los dibujos, que los estudié yo, los publiqué yo, estaban todos como italianos. O sea que hay mucho trabajo en Berlín, solo hay que aprender alemán. Muchas gracias. Y eso sí, lo feo tienden a ponerlo como español. Hola, buenas tardes, muchas gracias. Yo me preguntaba, bueno, iba a hacer la misma pregunta que Iris sobre el origen de las colecciones de pintura española en Alemania, pero ¿usted diría que la exposición sobre el siglo de oro ha despertado un interés mayor hacia el arte español y ha hecho que se compren más obras o se acelere ¿cómo se dice? Como que se amplíe la colección de pintura española o aún no se ha...? Bueno, pues en muchos casos sí. O sea, por ejemplo, la Liebighaus, que es el Museo de Escultura de Frankfurt, compró una escultura hace un par de años. Ya hay otro museo con escultura española en Alemania. Luego, a mí me han permitido seguir haciendo proyectos con arte español, me han permitido volver a enseñar la colección española. Diría que sí. Es una lucha y el término es adecuado, pero hay interés. Hay mucho interés y la exposición fue increíblemente visitada y con Picasso ha sido igual. Y la Kunsthalle de Múnich, que fue yo comisarié la exposición en Berlín y en Múnich, ha seguido haciendo exposiciones, una de Sorolla, otra de Zuloaga, también con mucho éxito. El problema son los expertos que no hay en Alemania, muy pocos. En español, entonces. Yo tengo una pregunta sobre, ¿cómo decirlo? Como los límites del término español aplicado a la colección que ustedes muestran, porque creo que la única pieza que vi que no está hecha en la península, entonces es el crucifijo no, de Filipinas. Entonces me preguntaba si... Pedí permiso. Porque tenemos la única obra de Antonio Ferreira, un portugués. Es una única obra. Y en verano, fue en verano pasado, sí, vinieron los directores del Museo Gulbenkian. Y les dije, miren ustedes, tengo este problema, o la pongo en esta sala o va a depósito. Y estuvieron absolutamente de acuerdo en que, obviamente explicada como obra portuguesa y demás, estuviera ahí, ¿no? Pero hay esas dos obras, el crucifijo y es una escena de Belén. Pero hablo de la colección española y los retos que tenemos, pero otros tienen todavía más grandes. Pues yo quería hacer la misma pregunta a Charlotte, porque creo que el diálogo entre vosotras dos puede ser muy interesante, porque aquí tenemos a dos conservadoras de colecciones de hispánicas en género, o sea, porque lo abarca todo, ¿verdad? También, y portuguesa, y también creo que pasa un poco lo mismo, ¿no? O sea, hay muy pocas obras ¿Cómo se enfrentáis a este problema de cómo exponer una obra aislada y cómo hacer que no se pierda en un discurso que poniéndolo bien grande y exponiéndola? Yo, por ejemplo, siempre digo que no podemos pensar como historiadores del arte. Eso de que más da, o sea, la responsabilidad de un conservador. Los 8 años que no estuvo visible la colección española, cualquier persona que entrara en el Bode-Museum, que es el Museo de Arte Europeo de la Isla de los Museos, no veía arte español, ni tampoco arte portugués. Instintivamente daba por hecho que el arte español, si no estaba ahí, es porque no era lo suficientemente importante para estar. Eso los no españoles. Los españoles, los niños, los míos, que viven en Berlín y iban a ese museo y no
veían arte de su país, no se encontraban representados. O sea, hay que ver la responsabilidad que tiene un conservador con su sociedad. Y hago círculos concéntricos, ¿no? O sea, que yo intento siempre enseñar obras de todos los países de los que soy responsable, porque soy muy consciente de la importancia emocional de la obra de arte, identitaria también. Je vais répondre en français. Mais je partage tout à fait cette position. Donc, au Musée du Louvre, la collection espagnole et portugaise est très majoritairement espagnole. Il y a à peu près une centaine de peintures exposées. Et sur ces 100 peintures, alors je mettrai de côté les sculptures parce qu'il y a très peu de sculptures espagnoles au Musée du Louvre. Mais au département des peintures, il y a à peu près 100 peintures exposées au Louvre, auxquelles on pourrait ajouter toutes les peintures en dépôt. Et celles qui sont au Louvre, il y a 3 ou 4, ça dépend comment on compte, peintures portugaises. Et ça a été identifié, alors il y a des raisons historiques très fortes pour l'absence de la peinture portugaise dans les musées européens en dehors de la péninsule ibérique. Il y a l'ampleur des destructions du tremblement de terre de 1755. Il y a le fait que les Portugais ont très peu laissé sortir leur patrimoine et que donc en fait les collections, en dépit de l'ampleur de ces destructions, les collections sont encore très riches dans les églises portugaises. Il n'y a pas eu ce mouvement où il est beaucoup plus léger, l'équivalent des amortissements. Donc il y a des raisons historiques et des raisons politiques pour cela. Mais c'est vrai qu'au Louvre, on a eu aussi, depuis 15 ans à peu près, le souci d'essayer de représenter toutes les écoles européennes et de donner une visibilité, avec l'idée aussi de donner dans notre parcours un sens de ce qu'est la culture européenne. Et je pense qu'aujourd'hui, dans notre actualité, ça a beaucoup de sens. Qu'est-ce qui unit en fait ces productions artistiques à travers toute l'Europe? Et donc au Louvre, pour essayer de répondre à ce manque de visibilité de la peinture portugaise, on a essayé de procéder à des acquisitions. Donc il y a eu mon prédécesseur Guillaume Kins a acquis un petit cuivre de Josefa de Obidos, qui est une œuvre. C'est intéressant parce que c'est une artiste qui a intéressé très peu, qui était très peu étudiée il y a 15 ans. Cette acquisition, elle a été difficile à faire passer devant les différentes commissions. Le style de Josefa de Obidos étant jugé naïf. Il y a beaucoup de choses à dire sur cette acquisition. D'ailleurs, peut-être on pourra faire un jour un séminaire. Et aujourd'hui, évidemment, parce que c'est une femme, parce qu'on fait heureusement ce réexamen de l'historiographie, c'est une œuvre qu'on est très très heureux d'avoir pu acquérir. Et puis récemment, un panneau portugais du XVIe siècle aussi, que j'ai pu acquérir pour le Louvre. Donc progressivement, il y a aussi ce souhait maintenant de plus parler des salles espagnoles, mais de parler des salles espagnoles et portugaises. Mais alors ça ouvre au champ tout le reste de la peinture des territoires de la couronne d'Espagne et du Portugal, avec à nouveau la difficulté de la réalité des collections. Donc si on veut partir vers la Nouvelle-Espagne, par exemple, au Louvre, il y a eu une peinture qui est entrée comme espagnole, une peinture de Sanchez, mais en fait qui était identifiée comme espagnole au moment où elle a été donnée au Louvre dans les années 70 du XXe siècle. Mais finalement, c'est un Sanchez mexicain. Mais ce n'était pas intentionnel. Et c'est notre seule peinture. Et donc, elle est très isolée et elle est difficile à exposer dans le parcours que nous proposons. Et c'est un des sujets auxquels je réfléchis parce que c'est effectivement une responsabilité. C'est une responsabilité de, à la fois, l'exposer clairement, comme ce qu'elle est, avec rattachée au contexte artistique, culturel dont cette peinture relève, mais aussi de l'exposer correctement, de ne pas l'exposer dans un coin ou sans discours et qui du coup lui retirerait tout intérêt ou même déprécierait les spécificités artistiques de cette œuvre-là. Et donc c'est un choix qui est... Je trouve que pour le Portugal, il y a une question de possibilité d'acquérir des œuvres, mais quand on élargit encore le spectre, il y a aussi la possibilité de faire cohabiter des écoles, je ne sais pas si c'est le bon mot, ou des artistes qui proviennent de milieux artistiques très différents, avec parfois la nécessité, en tout cas, d'accompagner cela d'un discours clair
qui nuira ou qui accompagnera ni à l'un ni à l'autre et qui accompagnera l'ensemble. Et on l'a vu avec vos tentatives de dialogue, c'était très intéressant parce que ça pose cette question-là. C'est un risque visuel fort. À Picasso, on est assez habitué. Bon, déjà, Almodovar, c'est très contemporain, c'est intéressant. Mais on voit aussi tout l'effort que vous faites, et merci parce que c'était très inspirant, tout l'effort que vous faites pour expliquer votre démarche, pour la rendre claire, pour la partager, et aussi pour qu'elle provienne d'ailleurs pas seulement de vous, mais aussi de vos visiteurs, de vos collègues, on a entendu. Donc ça rejoint votre introduction, hein, le Mindful Curator, je pense que et ça rejoint, je pense, nos préoccupations à tous ici, c'est quel sens nos recherches ont dans le monde d'aujourd'hui et comment on les partage. Voilà. Donc merci infiniment, c'était vraiment important. Et ça m'a donné beaucoup d'idées, je suis très envieuse. J'ai pris beaucoup de notes. Est-ce que je peux poser une petite question qui est en fait une grande question. En fait, tu t'es beaucoup fondé sur le It sounds Spanish to me. Oui, a ti. Te lo puedo decir en español si prefieres. Es que como era en Pero francés, ya no estamos sabía en si era para francés. Charlotte Sí, o sí. da Bueno, igual. como quieras. Como te Lo de salga. It sounds Spanish to me. Esto que es una de las grandes preguntas, cuestiones, ¿no? del canon, de lo que hacéis, lo que haces tú en particular con lo español. Es decir, claro, una de las luchas es enseñar lo español, es decir, reconocer que hay un grupo aparte, no sé cómo llamarlo, ¿no? Entonces, lo que hasta ahora se designa como escuela española y que ya estamos empezando, y esto es el objeto también del seminario, a llamar hispánico, por lo menos, incluyendo todas las diferencias ¿no? geográficas, políticas, sociales, etc. ¿Cómo luchas con esto de lo español? Porque precisamente es interesante que la publicación de la que has hablado, del Archivo Español de Arte con Manuel Arias, es la publicación de una identificación de un artista borgoñón. Juan de Juni es Jean de Joigny. No lo saben. Y a mí una de mis grandes luchas es decir, cuidado, o sea, dentro de lo hispánico no estamos hablando de gente que, yo qué sé, se ha nacido en Zamora y se ha quedado en su pueblo sin mirar nada toda su vida y sin que haya circulado nada. Es todo lo contrario de lo que era la monarquía hispánica durante siglos. Desde el siglo, bueno, o sea, todo lo que aquí tratamos del siglo XIV al siglo XIX. ¿Cómo luchas con esto? Pues justamente ese es el tema de los dos cuadros. Si queréis os los vuelvo corriendo. ¡Tin! Estos dos, del Bermejo y el Morales, porque son lo opuesto. O sea, Bermejo no se sabe, pero se cree que estuvo o se formó en el norte de Europa, y se sabe que Morales no salió, pero no salió de su región. Entonces, las cartelas de estas salas son muy especiales. Son cartelas, son bastante grandes, como veis en la pared. Algunos colegas me dicen que son antiestéticas. Yo respondo que la estética es algo muy subjetivo. Bueno, es solo subjetivo. Y siempre llevan el título de la sección, o sea, en este caso, Me suena español, y luego un subtítulo. Entonces, uno de ellos se llama Lo español en el arte español, y otro se llama El arte español y Europa. Entonces, exactamente explico que no se puede hablar de escuelas, que los historiadores necesitamos las escuelas para poder delimitar nuestros campos de trabajo, pero que son términos absolutamente artificiales, porque el ser humano se ha movido siempre, y si no se ha movido físicamente, se ha movido mentalmente. O sea, ha habido influencias en el arte de todo tipo, aunque solamente se fuera por estampa. Y es exactamente lo que explico, que para Europa, hablando como española, el arte español es algo oscuro, es algo apartado,
es algo desconocido y que en realidad no es así. Lo que pasa es que no le han dedicado suficiente tiempo a estudiarlo. O sea, pero lo hago, son exactamente esos dos temas con estos dos cuadros. Porque Morales, él no sale, pero su obra sí que sale. Y luego él, a través de su obra, influye en muchos artistas que nunca le han visto a él como persona. O sea, las no fronteras del arte que nosotros nos empeñamos en poner. Y hay obras no españolas, o sea, de otros territorios En las de dos la salas, corona, sí. El crucifijo filipino. Que es un crucifijo maravilloso que no se había expuesto hasta ahora. Y yo cuando lo encontré en depósito, o sea, la policromía sin tocar, es absolutamente maravilloso. Y pensé mucho, ¿qué hago? ¿Me ahorro el problema? No digo nada y lo dejo en depósito, o lo saco y lo expongo y explico lo que fue el mass production en el siglo XVII de crucifijos para la evangelización americana, producidos por artistas o filipinos o chinos asentados en Filipinas y que luego se iban a mandar a América, aunque yo creo que por la calidad de esta pieza estaba destinada al coleccionismo privado. Y la saqué porque además es que con el Zurbarán, bueno, es que es todo, ¿no? Y además Zurbarán, pues lo mismo, o sea, la expansión americana después. Bueno, yo... Moi aussi, j'avais une question, ou plutôt une réflexion, mais je voulais vous entendre sur cette notion de cliché que tu as utilisée. Ça rejoint aussi ce que disait Cécile. C'est-à-dire que au Louvre aussi, moi, je suis très consciente de cette légende noire de l'Espagne. En France, ce que tu as décrit se pose sans doute différemment, puisque la culture chrétienne est peut-être est certainement plus présente, puisqu'il y a notamment la religion catholique qui est peut-être certainement plus présente qu'en Allemagne. Néanmoins, la déchristianisation de la société est une réalité et on a exactement le même sujet, avec un risque de rejet de l'art espagnol qui est considéré comme religieux, ennuyeux, sinistre, morbide, et donc un effort que nous devons faire pour montrer aussi les autres pans de la création espagnole qui sont très représentés dans les collections, les portraits, les natures mortes, les paysages, même si bien sûr la peinture religieuse est une énorme part de la peinture espagnole des siècles anciens. Mais je réfléchissais, donc bien sûr il y a ces stéréotypes contre lesquels il faut essayer de lutter en ayant un discours qui soit plus ouvert et sans doute porter aussi un discours historiographique pour expliquer ça. Mais je me disais aussi que finalement, les clichés, ça peut être une porte d'entrée. Et je pensais à Almodovar, qui est parfois qui joue sur la caricature de ce qu'est l'Espagne. Voilà, et je me disais peut-être aussi qu'il y a moyen d'utiliser ces clichés pour intéresser nos contemporains. Et que justement, le côté, par exemple, en ce moment, j'ai le sentiment, mais je ne sais pas si c'est tout à fait juste, que la sculpture espagnole du XVIIe intéresse beaucoup nos contemporains quand ils ont la chance d'en voir. Parce qu'elle peut être un peu gore, parce qu'elle est très impressionnante, et elle a une culture en fait qui touche à quelque chose. Et donc on pourrait utiliser ce cliché aussi pour attirer un public loin de l'histoire de l'art, mais à qui ces images parlent. Et c'est finalement peut-être que ces clichés-là, on peut les utiliser pour donner une touche plus contemporaine ou plutôt une porte d'entrée vers l'Espagne, mais je ne sais pas si... C'est dangereux comme jeu. Sí, no. O sea, antes de que estuviera 8 años sin verse la colección española, estaba expuesta a unas salas, en España se llama rojo sangre de toro, que ese es el cliché mayor. O sea, y cuando yo planteé volver a exponer la colección, todos los colegas, las salas rojas, y dije, o sea, ni muerta. Y elegí este color a propósito, que es el color que para mí, mi familia es asturiana. Es España, sí, pero ellos no lo saben. Son mis estereotipos, ¿no? El verde, o sea, para mí es mi España. De verdad que los días malos me encontráis ahí. Pero por eso, o sea, intenté evitar el cliché desde luego del abanico,
y del color rojo. Pero con Almodóvar lo que intenté hacer era que se dieran cuenta de que lo que les gusta de Almodóvar es lo barroco de Almodóvar, sin que ellos lo supieran. O sea, como Picasso, Almodóvar también ha ido bebiendo de la tradición visual española, la ha transformado y o la conoces o no te das cuenta. Al exponerla junto a las Dolorosas es mucho más obvio que hay una tradición iconográfica que ha recuperado. Bueno, no, hay un artista que no me acuerdo cómo se llama, que es el que ha hecho el cartel, que es argentino además. Y eso es con lo que intentaba jugar, de que la emoción no sea negativa, sino darte cuenta de que estamos hablando de superposiciones de imágenes y que la última te gusta. Pues tampoco hace falta salir corriendo de la primera. Y además la sala justo contigua a esta es la sala bávara. Entonces, cuando yo hago visitas a la colección española, lo primero que hago es preguntarles sobre cuál es la idea que tienen de España y el arte español. Y el catolicismo y la religión extrema suele ser lo primero que dicen. Y entonces siempre digo, vale, vamos a darnos la vuelta y vamos a mirar lo que hay en esta sala. Y ven exactamente lo mismo. Y es una manera de que se den cuenta de, bueno, de lo equivocados que están, ¿no? Bueno, muchas gracias. Yo quería meterme en un par de jardines con un par de preguntas. Primero, sobre cómo reacciona el público español o los expertos españoles con los que quizás sea más fácil tener un feedback, un diálogo más constante. Hablando de expertos, la presentación ha mostrado muchos vínculos muy originales con toda una serie de instituciones en Berlín, pero también fuera de Alemania. Y las universidades que han salido son de fuera de Alemania. ¿Qué vínculo puede haber con universidades alemanas, con expertos alemanes o con otros conservadores que estén en Alemania? Y la última pregunta sería sobre si una exposición como la de la Gemäldegalerie Galerie pudiera hacerse en España, ¿qué es lo que se mantendría de todo este trabajo de modernización, de revisión de lo que son los estereotipos españoles? ¿Qué es lo que se mantendría en una exposición con estos mismos parámetros o con estas mismas obras en España? Primero, aquí hay unos cuantos españoles entre el público, ¿verdad? ¿Eso? ¿O desde luego? Pues enhorabuena por el nivel de castellano. ¿Podemos ir una pregunta después de la otra? Porque ya... ¿Cuál era la primera? La primera, la de... ya no me acuerdo. Me alegro. ¿Las universidades? Las universidades... No, el feedback del público español, en realidad. Eso ha sido, la verdad, que estupendo. O sea, la verdad es que el feedback en general ha sido absolutamente estupendo. Y ahí me doy cuenta de que la gente, y con esto estoy hablando de gente con un background académico, o sea, estoy hablando de arquitectos, de médicos, no de gente sin estudios, necesita un calzador, necesita que le quitemos un poco de, no de seriedad, pero de miedo a la cosa. Hace unos años escribí un libro que se llama How Art Works, on Questions and Answers, que iba exactamente de eso, de aproximarse emocionalmente a la obra de arte, como la música, y después lee si quieres, pero al final se trata de si te gusta o no te gusta. Y la verdad que el museo está lleno de gente joven y gente de todo tipo de comunidades, y para mí eso es lo importante. Y tengo un equipo de gente joven que está siempre a tope porque tenemos los ordenadores que tenemos, que vienen de Italia, de Trento, de la Complutense y de universidades alemanas. Sí, trabajo con la Humboldt, trabajo con la Technische Universität, con la Freie Universität. Aquí no lo he puesto, pero con la Universidad de Greifswald hice una app, una aplicación hace unos años súper chula, hablando de investigación. Estuvimos un año en el seminario investigando la procedencia de las obras, hablando de persecuciones, pero bueno, en ese caso no se perseguía a nadie, para que la gente entendiera
la museolización de un objeto, de dónde venía, el contexto. Y era una aplicación que funcionaba como un Tinder. Entonces la obra te buscaba a ti, ligaba contigo y te iba contando su vida. Y eso lo hicieron los alumnos. La otra era que cómo haría la exposición Siglo de Oro en España. Sí. La exposición El Siglo de Oro estaba destinada a explicar el arte español, a un no español. Las obras eran fantásticas. Casi muero en el intento. Fueron 120 obras, 64 prestadores de todo el mundo. ¿Hace falta explicarle el arte español a un español? Quizás no la haría tan entera, de principio a fin del siglo XVII, sino por temas. Y no la empecé de una manera que aquí no he puesto la foto, la empecé con un ejemplar de la segunda edición publicada del Cervantes, de Cervantes del Quijote, porque pensaba yo, a ver, esta gente, ¿qué es lo que conoce de España? ¿Qué es lo que conoce y cómo puedo conseguir que el que viene de uñas a verlo y lleno de prejuicios se me ablande un poco en la primera sala, en la primera pared? Y en los años 70, en Alemania, hubo una serie de dibujos animados sobre el Quijote. O sea que la mayor parte de mi público adulto había crecido viendo esa serie, en un momento en el que la televisión tenía 1 o 2 canales. Y entonces empecé con un ejemplar del Cervantes y una reproducción de esa serie. Y causó sensación. Moi, je voulais poser une question parce que j'ai trouvé ça, à la fois, c'était visuellement très frappant et aussi ça avait beaucoup de sens par rapport à ton propos sur les photos des visiteurs de l'exposition que tu as présentées. Dans quel contexte cette commande a été faite? Comment ça s'est fait? Parce que ce que tu as projeté était très beau, très inspirant et je me suis demandé d'où était venue l'idée, comment ça s'était fait. Gracias por la pregunta, porque como solo me habéis dado una hora, pues no he podido contaros todos los proyectos. Pues este es... Siglo de Oro fue en el 2016, hace casi 10 años, donde yo tenía otra energía. Entonces, en paralelo a Siglo de Oro, organicé 4 exposiciones más, en paralelo. Una exposición sobre arte Spätgotik se llama, que es el Renacimiento alemán, que se fue a Valladolid, y una exposición sobre arte italiano del siglo XVIII, que se fue a Zaragoza para pagar también a la Caixa, que pagaba por la exposición. Y además hice 2 exposiciones en diálogo con la exposición del siglo XVII español. Una que tuvo lugar justo antes de entrar en la exposición, que invité a 4 artistas españoles que viven en Berlín, o sea, artistas contemporáneos, vivos, jóvenes, a crear obras en diálogo con las obras que estaban dentro. Y luego invitamos a otro, a Carlos Collado, que es fotógrafo, a seguir el paso de Semana Santa que os he enseñado. Podemos ir ahí si queréis, está al principio. Ajá. Adiós. Aquí. Este paso de Semana Santa es del Museo de Valladolid, del Museo Nacional de Escultura. Y Carlos Collado lo siguió durante todo un año. Hizo fotos del paso y de los visitantes que lo visitaban en Valladolid. Salió con el paso porque este paso sale en Semana Santa por las calles de Valladolid, hizo fotos a los fieles que seguían el paso y en Berlín hizo fotos de los visitantes que lo miraban. Y en el Instituto Cervantes, en paralelo a la exposición Siglo de Oro, comisarié una exposición con las fotos que hizo Carlos Collado de ese año siguiendo al paso. Unas fotos que es arte contemporáneo totalmente, se llama A un paso de Berlín. Y esas últimas fotos fueron eso, los visitantes en Berlín. Et alors, est-ce que les visiteurs devaient signer une décharge? Eso no lo he entendido. Alors, en espagnol, qui sait dire ça? ¿Una autorización? Los visitantes tenían que firmar una autorización. Sí. Pero lo firmaban a la entrada de la exposición y no sabían cuándo iban a ser fotografiados.
no porque si no, posan. Yo tengo una pregunta sobre el exilio. Sobre el exilio, sí, el tuyo. No lo porque sé. lo has dicho. O sea, Ya, que finalmente. expatriados, sí. O la expatriación, o sea, Sí. o el exilio. Bueno. Como una de las cosas que a mí me interesan es pues, un poco la misma pregunta que la que hacía Héctor ahora, que historia del arte hecha dentro, historia del arte hecha fuera. Has afirmado una cosa que yo nunca había escuchado, que es que hay poco arte español fuera de España. Siempre, como estamos aquí, siempre nos reprochan que esté el arte fuera, que hayamos sacado nosotros, ¿verdad? Con Lo sé. nosotros franceses, nosotras, Lo sé. hayamos sacado el arte español fuera de España. Eso no lo tenía tan claro, o sea, como lo has dicho tú, y me interesa que sea una española exiliada la que lo pueda afirmar. Y cómo, claro, porque todo trabajo que hacemos en este ámbito es un trabajo que nos gusta y con el cual nos identificamos. ¿Cómo te identificas con esto? Y si hay algo, pues como decía Agatha antes, o sea, si hay uno de los temas, de los discursos, de los second glance que estás, sobre los cuales trabajas o podrías trabajar, sería ese. Desde luego, y además en Berlín caería fenomenal porque el 90% de los berlineses somos expatriados. Y eso va, entonces, perdona, al hilo de otra pregunta que te quería hacer. Vale, pues voy apuntando las preguntas. Que es el discurso o la curaduría, como se llame esto. El comisariado. Comisariado. Esto se dirige en vuestras, y para Charlotte también, o sea, para intentar saber un poco, vosotras pensáis en el público, tú berlinés y tú parisino, para vuestros museos, que son museos internacionales. Sí. A mí esto no me cabe en la cabeza. Sí. Sí. Porque vuestros visitantes no son exclusivamente berlineses en tu caso, parisinos en el tuyo. Pero mi responsabilidad es el berlinés. Yo cobro de los impuestos berlineses, no del japonés. Sí, pero es Berlín como capital. Ya, en un mundo como el nuestro, es una pregunta, no es ninguna. En un mundo globalizado como el nuestro, esto no sé cómo, o sea, cómo lo se puede construir. ¿Quieres responder tú antes? Je vais répondre pour le Louvre, mais... Mira, creo que para mí, María Fanjul, es importantísimo la responsabilidad social de los que trabajamos en instituciones públicas. Y he trabajado en instituciones privadas, como la Caixa, donde el discurso era otro. Desde hace muchos años trabajo en instituciones públicas, en el Prado, en el Victorian Albert, en Berlín. Ahí, de verdad, me siento obligada a trabajar para los que me pagan y para los dueños de esa colección. Los dueños de esa colección son los berlineses, no los turistas. Son los alemanes y en un país federal, bueno, ahí es un poco, o sea, esa es una de las primeras cosas que tuve que aprender como española, como franceses, lo diferente que es en temas cultura y en muchos otros un país federal. O sea, voy a hablar ejemplo español, para un español el Museo del Prado es motivo de orgullo normalmente, sí o sí, para un español general, ¿vale? No vamos a meternos en más problemas. A uno de Münster no le importan los museos de Berlín, le importa el Museo de Münster y eso es así. Y para mí es mucho más difícil conseguir que un alemán del otro lado del país venga a ver una exposición que venga un turista, porque no se sienten identificados. Y entonces c'est là que la situation du Louvre est très différente. Là, pour le Louvre, ça ne se pose pas du tout de cette façon-là, mais c'est aussi le Louvre qui est une sorte de cas
un peu unique avec le château de Versailles et j'essaie de réfléchir ailleurs dans le monde, mais je ne suis pas sûre qu'il y ait beaucoup d'autres endroits comme ça, où 70% de nos visiteurs sont des touristes internationaux, ou si on réfléchit alors qui finance le Louvre, bien sûr c'est l'État français, donc les impôts des citoyens français, mais c'est aussi la billetterie des 70% de touristes. Et donc les réflexions, elles se posent, et aussi au-delà de cet argument important, mais peut-être un peu voilà, limité, depuis le début, dans l'idéal du Louvre, il y a l'idée que le Louvre accueillera tous ses visiteurs avec cet idéal d'un musée qui sera accueillant pour tous. Et donc pour tous, ça veut dire aussi les quarts de chinois, ça veut dire aussi, en ce moment il y en a beaucoup moins, mais ça veut dire tous. Donc pour les collections permanentes, c'est impensable de ne pas prendre en compte notre public et donc de ne pas se dire il y aura des Français très amateurs, habitués, il y aura des scolaires, 50% de notre population, de notre visitorat. Donc il y aura des enfants français des écoles, mais il y aura aussi nos 70% touristiques. Donc on essaye de jongler. Et c'est important, c'est notre mission, c'est de s'adresser à tous ces différents publics en essayant de trouver des formats adaptés à chacun, avec toute la question de la difficulté des langues, des présupposés culturels, etc. Pour les expositions permanentes, c'est un peu différent parce que le visitorat est beaucoup plus français, ou touristes internationaux mais plus proches. Donc moins de difficultés, alors même si on fait l'effort d'être en plusieurs langues, mais moins de difficultés de présupposés culturels pas du tout partagés, donc un peu différent. Mais oui, on travaille toujours avec l'idée d'un visitorat, et c'est fait partie de nos obligations, mais aussi de la beauté du métier, c'est de réfléchir à qui on s'adresse et comment on peut le faire avec des complexités forcément, parfois des échecs. Yo si no lo hiciera así no vendría nadie y eso es un hecho. O sea, exposiciones que se han hecho, no voy a decir museos ni colegas, pensando solo y exclusivamente en los intereses privados del historiador del arte de turno o el ego con los colegas, no va nadie. No, pero o sea, las cuestiones que los problemas que se os plantean son similares de algún modo porque son colecciones poco conocidas en los dos países, poco miradas. Uno de los retos es que se muestren, ¿no? Y que llegue el visitante a verlas. O sea, son, claro, o sea, en sus modos de exposición, los lugares, etcétera, son distintas. Pero claro, o sea, son dos, no sé cómo explicarlo, pero me parece que son luchas muy plurales. O sea, cómo enseñar este arte extranjero. O sea, cuando vas a Berlín no vas y eres extranjero. Cuando vas al Louvre no vas a ver pintura española. Yo sí. Sí, sí. Yo sí. Tú sí, pero somos muy poquitos. O sea, no sé, o sea, si te pierdes en las salas. Bueno, en tu caso es un poco distinto porque está mucho más, ¿no? ¿Dices yo como turista o no, las salas del Bode-Museum. ¿Cómo están presentadas dentro de la trayectoria, el recorrido de los visitantes? ¿Cómo se llega a estas salas? Bueno, la pregunta, ¿alguien ha estado alguna vez en el Bode? Yo estuve, pero hace mucho tiempo. Vale, en ese museo, desde que se inauguró en 1904, literalmente, desde el primer año, hay quejas de que la gente se pierde. Es un museo que no tiene, bueno, tiene el centro, que es la basílica, pero no hay un recorrido y es parte de la gracia. O sea, llega un momento en el que estás disfrutando y vas pasando de un sitio a otro. Tampoco, yo prefiero un sitio así que no ir como los borregos, ¿no? Entonces, en el primer piso está separado como hacen los alemanes, que llaman subalpino, o sea, por abajo o por encima de los Alpes, lo dividen ellos. Sí. Y por abajo de los Alpes es Italia, bueno, vale, es mi otra colección. Y arriba está España en unas salas que les sienta mejor. O sea, al lado de Baviera. Al lado de Baviera, al lado de arte católico. Pero no a propósito, sino porque eran las salas que elegí para que sucediera. O sea, no...
Nosotros, arte protestante, no tenemos, o muy poquito. O sea, tenemos de comienzo, de cuando empiezan a pelearse, pero es que los protestantes tampoco, en escultura, más bien destruyen. Y la pregunta sobre el exilio. ¿Puedes repetirle? ¿Cómo integras este discurso dentro de tu...? Volviendo a lo que te decía al principio, arte español desde dentro, desde fuera. Tú, pues, bueno, a ver... Yo tengo muchas Españas. Yo descubrí lo española que era, dejando España y pasando mucho tiempo fuera. Y escuchando lo que los italianos, los británicos, los alemanes pensaban de mi país, que era como... tengo 2 niños que son guiris, son rubios de ojos azules, con alma española. También a través de sus ojos aprendo lo que es España. Y todo eso lo incorporo. O sea, tengo la suerte de que conozco muy bien a mi público porque vivo dentro de ese público. O sea, llevo tantos años viviendo en Alemania que me conozco muy bien lo que piensan de mi país y del arte español. Si tuviera que empezar ahora a comisionar exposiciones de arte español en otro sitio, lo primero que haría sería leerme cosas que no tienen nada que ver con la historia del arte, para entender el público al que me enfrento. Moi, je voulais juste corriger ce que disait, ou nuancer ce que disait Cécile. En fait, au musée du... Non, mais parce qu'au musée du Louvre, le public vient pour la peinture italienne, pour la peinture française. Et encore la peinture française, toute la partie qui est au 2e étage, finalement, n'y vont pas, c'est trop loin. Et donc pour les grands formats français du 19e siècle, parce que ça c'est accessible et c'est pas loin de la peinture italienne. Le reste des autres écoles, personne ne vient spécialement, si ce n'est qu'il y a des gens qui viennent pour avoir une idée générale de la peinture européenne. Et donc il y a des gens qui viennent voir la peinture espagnole consciemment. Alors après, c'est à nous de faire vivre ces différentes collections, donner envie, donner une porte d'entrée. C'est d'où l'importance de la programmation et de notre travail de conservateur, de faire vivre ces espaces pour donner une envie de visite. Mais il y a quand même cette idée qu'au Louvre, on peut trouver la peinture de tous les pays d'Europe. Et franchement, moi je vais souvent dans les salles et il y a beaucoup de gens qui viennent notamment, alors c'est souvent des noms, ils viennent voir Goya par exemple, clairement. Et puis du coup ils viennent plus pour Murillo, autrefois ils venaient pour Murillo. En ce moment peut-être beaucoup de gens vont venir pour Ribera, parce qu'il y a eu l'exposition, il y a aussi des effets de rebond. Donc il y a quand même un vrai visitorat. Ils viennent aussi pour les chefs-d'œuvre de l'art européen, et donc il y a des audioguides qui les emmènent. Et donc, ils viennent voir l'Espagne. Donc, il y a... Et je dirais que le cas de la peinture espagnole au Louvre n'est pas plus difficile que la peinture anglaise, les peintures danoises. On a une collection merveilleuse, très peu vue. Plein d'autres écoles. Voilà. Après, effectivement, l'Italie, c'est autre chose, en France. Et c'est très intéressant de réfléchir pourquoi. Yo tenía una pregunta, bueno, repito la enhorabuena por su presentación, que fue muy interesante, en torno de una pregunta no, más bien seguir la reflexión que estamos teniendo en torno a, no su metodología, pero su visión de la manera de entender el público, la manera de funcionar con ellos. Parece decir que no funciona más bien de una manera más intuitiva con el público, y me preguntaba si a nivel del museo de manera general tenéis un servicio que se encarga de eso, que puede apoyaros, o si funcionáis vosotros de manera totalmente independiente. No, totalmente independiente. No, o sea, nosotros no tenemos ayuda más que Los Ángeles. Y entonces, bueno, digamos, ¿cómo lo logra poder hacer todo eso, que es un trabajo bastante importante y que lo dice usted, que es esencial para poder avanzar? Os digo, trabajo mucho. ¿Qué quieres que te diga? Y luego tengo la suerte, respondiendo a la pregunta de tu compañero,
que hay mucha gente joven que le gustan mis proyectos, que quieren formar parte de ellos, y cada 3 meses tengo un estudiante nuevo, ahora mismo tengo 4, que por ejemplo, pues ahora uno me está ayudando a revisar las actas sobre el Congreso de Picasso, otro está investigando para mi siguiente proyecto sobre el sufismo. El pobre, que es experto en exposiciones durante el franquismo. Y vienen sin saber lo que van a hacer, pero sabiendo que quieren aprender a pensar out of the box, y son gente muy lista. Y son gracias a los jóvenes que puedo seguir este ritmo.